Дала кхидӀа а Адам-пайхамар, Ӏалайхиссалам, и кхолларх лаьцна дуьйцу. Кху дуьнен тӀехь Дала аят чохь ма-аллара: «وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون», Ша кхоьллина ма дац я джиннаш а, я адамаш а Шена Ӏибадат данне бен боху. Цо хӀун гойту аьлча, дуьххьара кхоьллинарш Дала джиннаш хилар. Церан джиннашийн шайн тӀемаш хуьлу, бусалба а, керста а ду уьш, цхьа шеко йоцуш. Иштта хьалха ма-аллара, ялсамани жоьжахати гӀур долуш ду уьш. Иштта вай элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Къуръан а царна а даийтина ду вайна санна. Хьалха дийцарехь, дуьххьара Дала джиннаш кхоьллина хилла кху дуьнен тӀехь, Ӏибадат дан цхьа шеко йоцуш. Амма уьш шадерриге а Ӏеса хилла. Диъна кхин цхьацца риваяташ ду, маликашший, джиннашший вовшийн тӀемаш бира аьлла. Иза ша сахьихь ца хилар цо хӀун гойту аьлча, маликашций тӀом бан ницкъ я джинний бац, я адамий бац. ХӀунда аьлча малико цхьа тӀам тоьхна, уьш шадерриге а дӀахьокхур ду. Цаьрца кхин тӀом бан оьшуш дац, хӀунда аьлча Дала маликийна ницкъ белла ду. Маликаша я тӀам той гӀала чу йогӀуьйту, латта а карчадо цара, иштта хьал ду, я охьахуий, ах дуьне дӀа а хьулдо цара. Церан бӀаьннашкахь шайн тӀемаш болуш ду уьш, Ӏалайхимуссалату вассалам. Цундела джиннашций тӀом хилла олий цхьаболчара дуьйцу, иза ша бакъ дац. Амма и джиннаша шадерриге а Ӏеса хиллинчул тӀаьхьа Дала маликаш дахкийтина, уьш шадерриге а хӀаллакдайтина. Уьш царах уьдуш, девлчи, даьлчи ца дуьтуш, уьш шадерриге а хӀаллакдайтина. Амма царна хьехчох цхьа кӀорни йиснера боху. И кӀорни екъа а хетта, цара шайций хьалаяьхьа и кӀорни, джинний кӀорни. «فكان من الجن», боху Дала. Джиннех дара яц. Иза дуьйцуш дерг иблис ду. И кӀорни хуьлуш йоккха хилла, тӀаккха иза маликашна юкъанехь кхиъна, ша юкъахь кхиарх терра ийман долуш, инзаре чӀогӀа дика Ӏамал йолуш. Иштта кхидӀа дуьйцу иза, иза иштта чӀогӀа дика Дала шена муьтӀахь хиларна, иза ворхӀ стигалний латтаний тӀе хӀоттийнера аьлла. Цигахь цуьнан даг чу куралла йиира боху, массарел ша волий долун дера, хӀоттийна Дала ша хӀокху дарже. Ша иштта волий ца хиллехьара, и хӀоттор дацара аьлла. Хьан Дала, Мухьаммад, элира маликашка, ша воллу латтана тӀехь халифат кхолла, шен халкъах цхьа халкъ кхолла воллу ша. Дала дуьххьара цигахь цу адамо лелон долу вон хӀума элира боху. И хӀун ду? Харцо, зулам, цӀий, бехк, гуьнахь доцуш хададар, хьагӀ, цабезам. Уьш хир ду цаьргахь. ТӀаккха иза маликаш цецдевлла боху: «أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء». Ахьа тӀаккха хуьлуьйту цу латтана тӀехь бохамаш беш, бехк боцуш, хьакъ доцуш, цӀий Ӏенош долу и халкъ кхуллахь, ткъа «ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك», ткъа хьуна бан ма-беззара хастам беш ма ду тхо. Хьо цӀан ма во оха кхачам бацарехь, масала, ширках, кхидолу кхачам бацарехь оха хьо цӀан во, хьуна цӀе а ца кхуллу оха, хьуна дан ма-деззара тхайн ницкъ ма бу, ахь тхоьга ма-дайтара Ӏибадат ма до оха, иштта и боьха хӀума леладолуш долу и халкъ хӀунда кхуллу ахь, боху цара Деле. Иза реза бацар дац, Дала шайн къамел дарх терра Делаца къамел деш ду уьш. Дала ша хӀара де доцчу, и хӀунда до ахь, ма де бохучу маьӀнехь дац иза. ТӀаккха тӀехкхиа гӀерташ, Ӏилман тӀекхиа гӀерташ ду уьш. Цундела даиман ша хила веза Ӏилман тӀекхуьуш, хьо ца кхетча, со хӀокхунах ца кхетта хьуна, хӀара муха ду, иштта, вуьшта аьлла, хоттуш хила веза шу. Ши хӀума долчо Ӏилма Ӏамор дац аьлла ду. Дуьххьарлерниг иза куралла йолчо, шозлагӀниг эхь хетачо. Эхь хетачунна хуур дац, цо эхь хетта ца хаттарна. Куралла йолчунна хуур дац, куралла хилла ца хаттарна. Масала, ас муха хоттур ду кхуьнга, суна ца хаьа аьлла хилар, эхь ма ду аьлла. ЦӀа воккхачо ца хотту, воккха волу со муха хуьлу ца хууш аьлла. ЦӀа, масала, цхьа вевзаш волчо, масала, нахана цхьа иштта Ӏилма долуш ву аьлла вевзаш хуьлу и стаг, амма цхьа хӀара хӀума цхьа хууш ца хуьлу суна, и цхьа жима хила там бу. Делахь суна и ца хууш хир ду, муха хоуьйтур ду ас аьлла, и шена хаа луушехь, эхь хеташ ца хоттуш хуьлу. Цунна а хуур дац, вукхунна а хуур дац, хууш дерг мила ву, шена ца хууш дерг хоттуш верг. Ша воккха валахь, я ша чӀогӀа мел вайн локкха Ӏеламстаг валахь. Цундела цу маликаша боху: «Ахь хӀунда кхуллу иштта адам? Тхо иштта дика хуьлучу?» ТӀаккха Дала боху царна: «قال إني أعلم ما لا تعلمون». Дала элира боху: «Суна хаьа шуна ца хуург, шена хаьа шуна ца хуург». Цу дешнан ши маьӀна ду боху Ӏеламнаха. Дуьххьарлерниг а, аша ма-баххара шу шадерриге а дац шена муьтӀахь. Шуна ца хаьа иза. Шуна юкъахь цхьаъ ду, шен даг чохь куралла йолуш. Ткъа куралла ерг цкъа а ялсамане гӀур вац. Куралла елахь, я малика, я джин, я адам, амма маликашкахь яц и куралла. Хилча бохург ду сайн. Цхьа а ялсамане гӀур вац, хӀунда аьлча шен даг чохь мискъал зарратал куралла ерг ялсамане гӀур волуш вац, и куралла шен даг чуьра дӀаяьллац. Амма цхьаьнниг цхьаьна ца хаьа и куралла юй джинний дагахь. Далне бен, хӀунда аьлча Дална къайлаха дерг, тӀехула дерг шадерг а ма хаьий, цул совнах хилларг хаьа, хиндерг хаьа, дерг хаьа. Вайна-м хилларг дицло, хиндерг а муххале ца хаьа. ШолгӀа маьӀна цуьнан, уьш ша берриге а хир бац, аса хӀинца ма-аллара, гӀо, цӀий Ӏенош, харцо, зулам, хьагӀ лелош. Царна юкъахь хир бу диканаш. Царна юкъахь хир бу пайхамарш, авлияаш, шахӀидаш, сиддикъаш, иштта кхидӀа дикана бусалбанаш. Дуккха а хир бу царна юкъахь. Уьш ша берриге гӀо хир бац, я шу ша дерриге дика дац боху, ши маьӀна долу боху цуьнан. Валлаху аӀлам. ТӀаккха Дала и ша дийр ду аьлларг дан дӀаволавелла, Дала латтана тӀе малик даийта. Исрафил. Исрафил малик даийча, Ӏалайхиссалам, латто олу, ша Делаца лар ма ло ахь шена тӀера эшам бар, шена тӀера латта ма эца олий. ТӀаккха иза Далла тӀе хьадогӀий, «Рабби инни аӀазат бика фаӀизтуха», олу. ХӀай сан Дела, и хьоьца ларделира ас, тӀаккха и ларде, аьлча ас цунна тӀера латта хьа ца ийцира. ШолгӀа Дала Жабраил, Ӏалайхиссалам, доуьйту боху, изза хьалхахӀоьттина цигахь. КхоалгӀаниг Дала малакул мавт даийтар боху. Малакул мавте ша Делаца ларло ахь шена тӀера эшам ма бе аьлча. Амма цо аьлла, ша ларло Делаца, Дала шена дина долу омра кхочуш ца деш, Далла Ӏеса хилла дӀадаха аьлла, цо маьӀ-маьӀне латта эцира боху, кӀай, цӀий, Ӏаьржа. Иштта яздина ду тафсирехь, Адам, Ӏалайхиссалам, кӀай вара аьлла, ша куц а кӀай долуш вара аьлла. Масала, кӀай адам муха хир дара? Иштта, валлаху аӀлам. ТӀаккха ша Адам боху цхьаболчу Ӏеламнаха муха ду аьлла, цуьнан маьӀна важхӀул арди аьлла, аьлча латтан юьхь. Масала, нохчаша-м ца олий латтан юьхь аьлла. Делахь Ӏарбийн маттахь сехьа даьккхича, латтан юьхь эр ду-кх цунна аьлча, латтан тӀехулара хьаийцира боху цо и латта, адам кхолла. Адам тӀаккха Дала и латта шена хьадиъча, Дала и латта шен куц кеп ялош, шен куьйгаца Адам кхоьллира боху. Адам, Ӏалайхиссалам, цигахь дийцарехь пӀераскан дийнахь кхоьллина боху. Валлаху аӀлам. Юха Адам ша кхоьллина ваьлча, иза лаьтташ дара боху. ТӀетоьхча, иштта тата долуш, тӀом гӀовгӀа иштта дӀа а йоьдуш. Масала, биргӀанчухула ахь гӀовгӀа яьккхича, гӀовгӀа дӀа муха йоьду хьан? Иштта гӀовгӀа дӀа а йоьдуш, шена чохь хара йолуш вара боху иза. ТӀаккха и джинно тӀе а догӀий олура боху цуьнга: «Валлахи, шена хьо хӀун ю ца хаьа, амма шена ницкъ балахьара хьуна тӀекхача, ша хӀаллакйийр ма яра хьо», олура боху цо цуьнга. Юха Дала шен хан тӀе ма кхаьччина, шен сиха са кхоьллина цунна. Дуьххьал и са мерачухула кхоьллира боху. И са тӀаккха мерачухула кхуллуш хье чу деира боху. ХӀунда аьлча адамийн хье болх беш балахь, дегӀ лелаш ду цуьнан, хье болх беш дацахь, дегӀ лелаш дац. Цундела и са мерачухула хье чу дахана. Хье цуьнан болх бо белира боху. ТӀаккха бӀаьрре, лера дахара боху, га хаза волавелира боху. Иштта кхидӀа и са догӀуш, охьадогӀуш, даг чу кхаьчча, дог тоха долу доладелла, кийра деира боху цуьнан. Кийра диъча, иза мацвелира боху, хӀунда аьлча кийра адаманна тен кхоьллина бу, баьсса балахь чу хӀума кхосса, вуза кхоьллина бу иза. Иза мацвелира боху, цигахь цунна гуш ду, хезаш ду цу ялсаманчохь долу ша долу хӀума, шен кога чу са кхаччалц собар ца деш, иза стоьмана тӀекхевдира боху, амма когаш хӀинца цуьнан поппар хилар бахьана долуш, иза охьакхетира боху. Цигахь аьлла ду боху иза: «Хуликъал инсану мин Ӏаджал», аьлча, адам кхоьллина ду сихаллехь, аьлча, адам ша кхуллучу хенахь цунна тӀе сихалла кхоьссина аьлла хилча муха хир дара? Эцу кепара, валлаху аӀлам. Цу кепара Адам ма денвелла. ТӀаккха Дала цунна тӀе цхьа шеко йолу духар кхоьллина. Кхоьллинчул тӀаьхьа аьтто беллачу тӀе куьг туьйхира боху, цхьа кӀай хӀумаш охьаийгира боху, аьрру зинкий хьеца пехк, иштта цӀе дозанехь йолуш йолу. Аьрру беллачу тӀе куьг туьйхира боху, Ӏаьржа хӀумаш охьаийгира боху. Адаме уьш хьан хӀун ю хаьий хьуна аьлча? Адамас, Ӏалайхиссалам, ца хаьа элира боху шена. И шиъ а хьан тӀаьхье ю хьуна элира боху Дала. Аьтто агӀор охьаэгнарг ялсамани, аьрру агӀор охьаэгнарг жоьжахати. Аьтту агӀор охьаэгчарна юкъахь гуттар а къегина хӀумаш яра боху, уьш пайхамарш боху хьан тӀаьхьенах, элира боху Адаме, Ӏалайхиссалам. Иштта и ша берриге дуьнен чу бевллачул тӀаьхьа, аьлчи цу хенахь уьш хьалабаьхначул тӀаьхьа, Дала массаьрга а аьлла: «Аласту би раббикум?» Цигахь. Со вац шу Дела аьлла, массаьрга а къаро еш. Цундела ца хаий, ца хиънерий бохуш долу хӀуманна цигахь кӀелхьарвер волуш вац цхьа а. ХӀунда аьлча Дала хӀора адаманна чудиллина ду. Ца хаа баха йиш йоцуша, АллахӀ хьан Дела ву, хӀара Ӏалам кхоьллинарг хьан Дела ву, хьо кхоьллинарг хьан Дела ву аьлла чудиллина ду и, цо шена ца хаа баха йиш йоцуш. Адам, Ӏалайхиссалам, вистхилийтира боху, цунна ша долу адам Адаме тӀаьхье ю-кх, Ӏалайхиссалам. И хӀора къоман шен-шен мотт бу-кх. Масала, хьо нохчи ву, хьоьга нохчийн мотт бийцира боху цо. ГӀазкхи цуьнга гӀазкхийн, немцо цуьнга немцо. ХӀора къоме шен-шен мотт бийцира боху цо. ХӀора къоман мотт хиира боху цунна. ХӀора шен къоме цигахь вистхилийтира боху и Дала шен тӀаьхьенах. Гуттар а цигахь нийса дерг хӀун ду аьлча, Адамина массо а йолу хӀума евзар боху. Массо а хӀуман цӀе хаар боху. Иза гуттар а нийса ду, хӀунда аьлча, масала, хӀумма а йоцу хӀума йолу, Къуръан чохь ма-хаъара, зингги бу шайн мотт. Массо а акхарий бу шен мотт, массо а акхароший бу шен мотт. Ткъа иштта хилча, адамийн муха ца хуьлу цу хенахь массо а шен мотт, массо а хӀуманел хьекъал долуш ша кхоьллина хилча. Цундела Адамина, Ӏалайхиссалам, массо а мотт хууш хилла, массо а хӀуман цӀе хууш хилла, массо а маттахь. Кху дуьненан Ӏаламанна Ӏилмех догӀуш долу. Маликашка аьлла тӀаккха Дала: «Хьаяхал хӀокху хӀуманийн цӀе», аьлла. Масала, хӀара хӀун ю? И хӀун ю? Дора хӀун ю? Царна хууш дац церан цӀе яккха. Адаме олуш хилла, Ӏалайхиссалам: «Ала ахь яккхал цуьнан цӀе». Цо олуш хилла: Ӏаж, кемс, говр, вир, дитт, хи. Иштта массо а хӀуман цӀе яьккхина цо. Чуьрк, моза, массо а хӀуман цӀе, шега дӀа аьлларг жоп луш хилла цо. ТӀаккха Дала цигахь аьлла, цигахь Дала гайтина царна, аша хӀунда кхуллу бохуш долу адам, хьажал шу, мел хьекъале ду, мел хӀума хууш ду, мел кхетаме ду, шуна ца хуург хаьа цунна. Дала хаийтина маликашна, Ӏалайхимуссалату вассалам, Адам царел дукха хууш вуй, царел кхетаме вуй, царел Ӏилманча вуй. Цара боху: «قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا». Шайга и цӀераш яха аьлча, цара боху: «ЦӀена ву-кх хьо, хӀай Дела, массо а кхачам бацарехь. Тхоьгахь дан ма дац Ӏилма ахь тхуна делларг бен», аьлча, цара гойту, шена ца хууш дерг цара ца хаьа алар. Эцу кепара Ӏеламстага ала дезаш ду. Цхьаволу Ӏеламстагана моьтту, масала, ша волчохь шортта жайнаш хилча, ша цхьаъ волчу виъча, я шен цхьа ханнехь ша цхьа гӀараваьлла вевзаш хилча, шега цхьа хӀума хаьттича, и шена ца хаьа йиш йоцуш ду, я шена ца хаьа аьлча, шена цхьа инзаре цхьа юьхьӀаьржо йогӀу моьттуша, шена и ца хаахь, цхьа кегадо цо. И жоп дала гӀерташ, я цкъа харц жоп ло цо, я и ца хаьа ца олуш, дӀа хьийзадо цо. Иза а нийса дац. Цундела маликаш доцца боху: «ЦӀена ву-кх хьо, Дела, тхоьгахь дан ма дац Ӏилма ахь делла доцург, тхуна ца хаьа», боху цара. Тхуна и хӀун ю ца хаьа, доцчунах хӀун олу ца хаьа, цуьнан цӀе тхуна ца хаьа. Собар делахь, хӀун олур дара цуьнах, и олуш хила там бара, бохуш, дохкуш дац уьш. Тхуна ца хаьа тхан Дела, боху цара, доцца аьлча. Ахь Ӏамийнарг бен. «إنك أنت العليم الحكيم». Хьо ву-кх баккъала массо а хӀума хууш, массо а хӀуманца долуш долу хӀума хууш. Хьаким, эцу кепара хьекъал долуш, тхоьгахь дац боху ахь делла доцург. ТӀаккха Дала: «قال يا آدم», хӀай Адам, элира боху Дала, «أنبئهم بأسمائهم», ахь яхахьа церан цӀераш аьлла. ТӀаккха Адамс цу массо а хӀуманна цӀе яьккхина. ТӀаккха Дала боху: «فلما أنبأهم بأسمائهم», тӀаккха эцу Адам шега делла долу хаттарна жоп делча, массо а хаттарна, массо а хӀуманна цӀе яьккхича, Дала элира боху: «قال ألم أقل لكم», ас ца элира шуьга, хӀай маликаш, «إني أعلم غيب السماوات والأرض». Шена хаьа стигалшкахь къайлаха мел дерг а, лаьттахь къайлаха мел дерг а, «وما تحت الثرى», лаьтта бухахь дерг а, боху Дала кхечу суратехь. Лаьтта бухахь дерг а хаьа шена. И хӀунда боху хьуна аьлча, масала, хьо лаьтта тӀехула хьаьжча, хьуна го эцу лаьттана тӀехула дерг, цхьа жимма гина а. Амма лаьтта бухахь дерг хьуна гуш ма дац, цхьа а шеко йоцуш, и ахкачий бен, я аьхкачий ца го хьуна, и аьхкинарг бен. «وأعلم ما تبدون وما كنتم تكتمون». Иштта шена хаьа, боху Дала, аша тӀехула дуьйцуш дерг, аша кийрахь лечкъош дерг. Кийрахь лечкъош дерг хӀун дара? Джинно шен кийрахь лечкъош йолу куралла яра иза. Цхьаллиг цхьаьна евзаш яц и, цунна шена а я дагахь дац шен и гучуяьлла аьлла хетар. Амма Далла и гучудаьлла ду и, ша ма-дарра гуш ду иза. Амма кхочуш вай цу тӀе кхочур ду, Дала мукъалахь, Дала дийна дитахь кхана. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.